Na Archivo Nacional Aruba nos a presencia e presentacion di e buki Virginia di e autora Ida Dus. Mester bisa un buki ku ta konta riba Virginia, un esklavo di e tempu einan na lokual ta e plantashon ku yama Barbolia i di kual ku tabata tin den dje e rebeldia di buska pa su libertat. E ta konta e storia pero relatá bunita pa asina e mente di e hóbennan tambe por komprendé kiko tur a pasa e tempu einan. I den esaki tambe ta wòrdu akompañá pa lokual ku ta un figura ku ta e biento, e biento ku nos konosé na Aruba, nan yamá den esaki ku un nòmber afrikano, Afefa. I asina den e buki aki nos por haya sa un tiki mas di Virginia, kiko tur el a pasa den dje, kon e mester a bai asta otro isla i despues e orenan nos no ta tende mas di dje. E ta bale la pena pa nos muchanan tambe por sa mas di lokual ku ta Virginia i tambe e storia aki ku ta wòrdu kontá di dje.